Sacar un nuevo video. ¿Quieren que les muestre la lluvia? Ahí vamos a hacer esto. Así que dámoselo, por favor, camarógrafo. Mire, mire, mire. Mire, mire cómo está lloviendo. Una locura, pero mire, sigue, sigue. La pobre plantita se está ahorcando. Miren todo eso. Es una lluviosa. Así que los quiero mucho. Sigan mirando a la lluvia, por favor. A la lluvia de